As we all know કે કેનેડાને ઇન્ડિપેન્ડન્સ મળતા લગભગ 100 વર્ષ થઈ ગયા. એના પછી એક બહુ સરસ કલ્ચર ડેવલપ થયું કોલ્ડ ડેમોક્રેસી, જેની અંદર એક બીજો ઉત્સવ મનાવવામાં આવે છે જેને કહેવાય છે ઇલેક્શન. ઇલેક્શનનો મતલબ કે જે સરકારી કર્મચારી તમારા માટે કામ કરે છે એનો હિસાબ કિતાબ કરવાનો ટાઈમ તમારા હાથમાં છે. So when people say they are working for you, they are doing the things for you, fantastic. We are all here intending to do the same thing. Election is the time where you go back and see the change was committed. Did it happen? The change which we deserve as a citizen, did we receive that? If we didn't, it's our time to go out and vote for a change. यदि आप वोट नहीं कर सकते तो आप कंप्लेन भी नहीं कर सकते. आप अपने आप से पूछिएगा, ब्रैम्पटन में 25% भी वोटिंग नहीं होता है. सो अगली बार यदि आपको शिकायत करनी है तो सबसे पहले ये पूछिएगा कि क्या हमने मतदान किया था. ये एक उत्सव है. जो भी बंदा इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है वो काफी टाइम और एफर्ट्स निकालता है. हमें आपका सपोर्ट चाहिए. प्लीज मेक श्योर आपके हिसाब से जो बंदा डिजर्विंग कैंडिडेट हो, जो बंदा आपको सिर्फ वादे ना कर रहा हो, वो वादों को पूरा करने के लिए इनफ स्ट्रैटेजी भी दे रहा है, ऐसे बंदों को आपको चुनना है. यदि इस इलेक्शन में आपने अपने सही कैंडिडेट को वोट नहीं किया, the rest you cannot complain. Let's wish all of us a good luck in the upcoming election. Thank you so much for inviting me here, Chandresh bhai and the team, and I wish everybody a good luck as well. Thank you.